Belai kirima swngsa hor nangkha sangrong salni sanja jorao. Koktwmani bisingtwi sai manjakha Sonamurani Kathalia hathio khungsa auto ni petrol tikhlaina thangwi mombati twijak khe a mombati ni horno kwrwngwi thango. Abo bai puila o khungsa dogano hor nangramani tei khungnwi o kwrwngwi thangkha. Sathai kwlaibo khungsa dogano puila hor nangmani tei khungnwi o kwrwngwi thangma bai khungtham phalnok hor khamkha hwnwi koktwma. Koktwmani bisingtwi sai manjakha khoroksa auto bisingni petrol no tikhlaina thangwi yago mombati twijak hai khe abo bai no hor nango puila o auto tei phalnogo. Phalnok khungsa o hor nangmani ulo tei khungnwi o kwrwngwi thango. Tei abo bai no kirima swngsa hor nango khungtham phalnogo hwnwi koktwma. Chwng norokno phunugwi tongmani abo wngkha sanja jora sangrong salni sanja jorani koktwma Sonamurani Kathalia hathio. Auto nino mombati twiwi petrol karina thangwi no hor nango. Puila o auto o nangwi phalnogo nangmani hwnwi koktwma tei phalnok khungsani khai khungtham o barkha hor. Belai kirima swngsa hor nangkha sangrong salni sanja jorao Sonamurani Kathalia hathio khungtham phalnok khamwi thapla chakha hwnwi koktwma. Auto nino mombati twiwi petrol karimani jorao no hor kwrwngwi thango. Abo bai no kirima swngsa hor nango phalnogo. Khungtham phalnok khamwi thapla chakha hwnwi koktwma samani jora. Bureau Report, iNews.